Dobar dan, ja sam Goran, vaš domaćin. Firma Euro kao najveći specijalizirani trgovac vrtnih strojeva i opreme u Hrvatskoj. Danas je pred nama jedan akumulatorski trimer iz Power for All Alliance. U principu se radi o jednoj alijansi u koju je ušla Husqvarna sa dijelom svojih akumulatorskih uređaja da se mogu mijenjati baterije, znači u principu su iste specifikacije i u slučaju da imate od jednog od tih proizvođača baterije, a treba vam mali, recimo primjer, mali lagani trimer za rubove, ćoškove, samo za super redovitu košnju, za super fine terene, na dobrom ste mjestu. Većina uređaja se da kupiti bez baterije, znači samo uređaj i setovi. Setovi najčešće dolaze sa 2,5 ampere sata baterijama. U ovom slučaju kod ovog uređaja, znači negdje oko 143 eura trenutno je bez baterije punjača, a sa baterijom punjačem da vam treba sve u setu je 243. Taj trimer ima, mislim da je to 1,5 mm debljina niti, nije ona klasična Husqvarna glava koju viđate, ne pa samo da je količina više ili manje niti koja niti ide unutra, kao što imamo na motornim trimerima, već je to jedna nova glava u Husqvarninom programu, u principu njihova verzija automatske glave, znači nema nikakvog udaranja, fino se trimer vodi dole uspod i čim pustite gas, stisnete, praktički taj flaks izlazi van. Ono što je cool, što ima taj mali graničnik, znači jedna fantastična stvar, stvarno kod cvijeća i nekakav rub da radimo uz kuću, zidić ili nešto slično, sačuvat će vam i živce i nit i neće ništa porezat. S druge strane, prema visini korisnika ima mogućnost produžiti i smanjiti tu cijev, znači može se podesiti po visini korisnika. Isto tako ono što je definitivno cool, ova ručka se može staviti pod kut koji nama odgovara, pritisne se ovaj tu gumb i ručka ide pod kut koji god nama odgovara. Što se tiče pokretanja, s gornje strane imamo power tipku, isto tako ćemo vidjeti status baterije. I ono što je definitivno super jednostavno, uvijek je na nekakav način riješeno, od Husqvarna to stvarno uvijek tako lijepo, fino rješava. Znači da ne bi slučajno došlo do kidanja, do pokretanja. Imamo ovu donju tipku koju ćemo lagano prvo prstom pritisnuti prema ovom prekidaču i vrlo jednostavno samo pritisnuti taj prekidač i uključiti trimer. Znači jednostavno, da ne može jednostavnije. Glava se relativno jednostavno namata, ali to ćemo sve posebno pokazivati. Znači nije težak, u principu mislim da je na nekakvih 2,6 kg bez baterije i ta baterija nije velika, nije ništa posebno teška. Tako 2,6, 2,7 ćemo uzeti kao maksimalnu veličinu. Ono što samo vidim kao eventualni potencijalni problem što je ipak 1,5 mm debljina niti, pa kad i radimo te ćoškove, rubove, stvarno ići malo opreznije, kupiti što kvalitetniju nit i močiti ju jednostavno da se ne trga toliko na te velike komade i bit će sve super. Znači treba samo znati za što je taj trimer namijenjen, da ne odete sad trava je 30-40 centimetara, pa ćemo mi s tim trimerom, nije to trimer za te stvari. To je stvarno za uredno košene, uredno uređivane vrtove, za fine vrtove. Uglavnom ti ćoškovi, može se cijeli vrt, kako se zove, raditi, ali naravno ni približno za nekakvu visoku, debelu, jaku, gustu travu, za nikakve tamo nekakve kanale ili
ko zna šta. Jedan fini, kako se zove, trimer za redovitu košnju. Mislim da što se tiče baterija da možemo očekivati preko 25 minuta, zavisno koja je baterija. Ako je ona 2,5 ampere sata, ta baterija bi trebala biti, ako se ne varam, nešto preko pola sata rada. Znači više nego dovoljno, čak i da imamo jednu bateriju, vrlo lagano, relativno brzo se napuni i nije nikakav problem. Naravno, nova generacija motora bez četkica, tako da jednostavnost na Maxi nemamo šta posebno više ni reći o ovom trimeru. Dobar trimer za uređivane vrtove. Ko želi graditi sistem na Husqvarni, u biti taj sustav Aspira, još posebno ako je od jedne od tih firmi, a između ostalog i mislim da i Bosch ima, da je i Bosch u toj alijansi sa tom jednom svojom serijom baterija, pa ako slučajno imate te baterije, treba samo znati da Husqvarna ima i da Husqvarna je uvijek bila dobar proizvođač kod ovih uređaja što se tiče vrtova, od puhača, škara, jednoručnih pila, pila na štapu, škara za male grmiće, za živicu i slično. Sve imaju na taj sustav Aspire, čak i robotska kosilica. Tako da vam budem iskren, nije loš sustav, ali nemojte opet očekivati čuda, nije to sad za nikakvu profi upotrebu, nije to ništa, doći ću na vikendicu jednom u 3-4 tjedna pa ću ja s tim strojem nešto riješiti, neće biti dovoljno, posebno se to odnosi na debljinu niti i vidjet ćete i sami da ta niti stvarno za takve malo ozbiljnije stvari nije, ali za fino uređenje finih vrtova jest i skroz ok. I kažem, posebno mi se sviđa što prvo ta alijansa, znači u kojoj se nalazi i Bosch i Husqvarna, znači vrlo često ljudi imaju nekakav uređaj od jednog od tih proizvođača i možda već imaju 1, 2, 3 baterije, znači da se dosta fino iskombinirati, dosta uređaja imaju u ponudi. A što se tiče ovog modela, to bi bilo to. Hvala lijepo.